join unji mene hala pen hai unji mene BJP pen Congress pen hai unji mene se kahala non BJP ke hai tu la pen Congress ke hai tu si ilitum apan sakori kanani bipel no la pen ilitum amunit amuluk hai ta nangka pe jum I alang litum hel non kama takit sung rong ke da dahla ya dei haruk resir kebra pokebra isian kan ilitum bang tharong bong pen kardia tum bang thok ner keb du 88% la pen tribal tum pangrum pet kardi kuki mar ka doi tum pangrum pet pen bang tharong bong pen thok sir kebra thok du bang harong bong pen la pen bang ke chia tum bang harong bong pen bang kile hala so haru krisir kebra pokebra isian kan ini tum autonomous district ke long hut angke autonomous district long det men ke chia tum han ke nan pilut long nang nelum pulo na ke kuge long le pata da pinang nelo election da papi thulong nang ne la pen vote ka ba pipi long nang ne pulo hala haru krisir kebra pokebra isian kan hai kunia ki klo ke thok atarik pen ini tum autonomous district ke long arni hai kunia ki klo ke thok atarik November 3 arni pen bang ke chia tum ne lo pilutu nang ne pen no bodi 6 schedule mo pen ala terong sanguna ke klang bom lo la bang so 6 schedule la long ipu la pen la bang so 6 schedule pen si ini tum at de kim der lo